أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على رسول أمين المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita sama-sama panjatkan syukur dan puji kehadrat Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan pada malam yang mulia ini kita dapat lagi bertemu untuk meneruskan pengajian kita yang berkaitan usul fiqh, tapi masih sekitar solat lagi, masih berkaitan dengan solat, sembahyang lagi. Yang saya muliakan bilal-bilal, imam-imam rawatib, tuan-tuan dan puan-puan yang hadir dalam halaqah, dalam kumpulan kita ini. Mudah-mudahan perkumpulan kita ini dapat kita kekalkan sampai bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala insyaallah. Pada malam ini kita akan tengok yang berkaitan solat yang kita buat hari-hari kita buat, maksudnya siang pun kita buat, malam pun kita buat. Pesanan Nabi Muhammad SAW kata dia, arba'atun asya darun wasik. Nabi kita ada berpesan dengan 4 perkara kita nak capai dalam kehidupan kita. Apa dia? Darun wasi'atun, rumah yang besar. Itu pesanan Nabi. Darun wasi'atun, rumah yang luas, maksudnya besar lah kan. Wadabbatun farihatun, dan kenderaan yang canggih, hebat lah maksudnya. Ini Nabi sebut. Wasaubun jamilun, dan pakaian yang hebat, yang cantik. Wasirajun mudhi'un, kemudian lampu-lampu yang hebat, yang terang. Itu yang dipesankan Nabi kita. Kita rebut 4 perkara dalam kehidupan kita ini, yaitu tadi rumah yang luas, kendaraan yang canggih, kemudian pakaian yang cantik, wasirajum munir, dan lampu-lampu yang hebat. Oke, kita tengok apa yang dimaksud Nabi, apa yang dimaksudkan dalam hadis tadi. Fa'ammat darul wasi'ah, yang dimaksudkan rumah yang besar, yang luas, bayi al-qalbun, hati, isi dengan ilmu. Itu maksud rumah yang luas tu. Kalau rumah, kalau kita isi kursi banyak sudah penuh, tapi hati kita ni sebanyak manapun kita isi, dia takkan penuh. Dia tidak penuh. Itu yang disebut makrifat. Kalau kita sudah sampai makrifat, itu yang disebut hakul yakin. Keyakinan dia tak boleh lagi goyang. Hakul yakin. Keyakinan cuma dia menuju kepada tariqun ilallah, perjalanan dia cuma nak menuju Allah. Itu yang disebut tadi rumah yang luas, maksudnya famaddarul luasnya apa ya, al-qalbun, hati. Hati inilah rumah yang besar bagi seseorang itu. Kalau sekiranya hatinya tadi sudah ada ma'rifat, sudah ada haqiqah, sudah ada tariqah, berjalan mencari ridha Allah SWT, itulah maksud rumah yang luas. Qalbun wasi', hati yang luas. Itu yang dimaksudkan Nabi Muhammad SAW. Bukan rumah yang kita bina bertingkat-tingkat. Sebab Nabi ada sebut asy-syari'atu aqwali, syariat itu ucapan saya. Bermakna Nabi kita memang bersyariat. Itu ucapan Nabi, daripada Nabi. Wat tariqatu hali, tariqah tadi, perjalanan tadi, tariqah tadi itu perilaku Nabi. Kemudian wal haqiqatu hali, sedangkan hakikat tadi adalah pendirian Nabi yang tak boleh diusik-usik. Wal ma'rifatu ra'su mali, kumpulan daripada syariat, tariqah dan hakikat, maka ada makrifat. Oke tuan-tuan, ada makrifat. Apa dia makrifat? Maksudnya cahaya yang dicampakkan Allah ke dalam kolbu seseorang.
Yaqzifullahu ala qalbih, yang Allah campakkan ke dalam hatinya nur, makrifat, pengenalan, tetapi pengenalan dengan hati. Contoh dia tuan-tuan, kalau saya tanya ini hitam, tetapi orang yang makrifat dia tidak mengatakan hitam, ini disebut nur. Buktinya kata Imam Ghazali dalam kitab Mishkatul Anwar, kalau kita padamkan api, yang hitam tak nampak. Bermakna sebab kita nampak sebab ada nur, ada cahaya, baru kita sebut ini hitam. Kalau sekiranya kita buangkan yang hitam tadi, saya nampak, itulah makrifat, itu pemandangan kolbun, hati. Kalau buat itu kita nak bawa solat, itulah dia. Kalau kita inti dengan mata ni, apa yang dia nampaklah. Tetapi kalau makrifat dalam hati tadi, pemandangan kolbun. Kolbun itu yang disebut Imam Ghazali, kolbun tadi pengenalan hati. Itu yang disebut Allahu Akbar, ada makrifat. Apa dia? Sudah makrifat, sudah ada. Apa dia? Syariat sudah ada, tariqah sudah ada, hakikat. Daripada makrifat tadi sudah ada kumpulan. Ini yang kita cari sebelum mati. Dapat kata dapat, kita serahkan kepada Allah. Boleh dapat ke tidak, itu bukan apa, tapi kan ada ikhtiar bersungguh-sungguh. Waktu kita sholat ada makrifat tak? Boleh hidup makrifat. Tuan Haji apa ni, macam mana rasa-rasa boleh tak hidup makrifat waktu sholat? Nampak kerupuk lekok apa? Itu yang kita nak tanya. Nak menangislah dapat kata dapat ni. Kalau nak menangislah, malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak dapat ni, kita menutup mata. Sembayang, orang munafik pun sembayang. Sembayang yang di sop yang pertama, yang direbut adalah Abdullah bin Salul, raja munafik. Dia kena sop yang pertama, tetapi hatinya berduri, rusak di dalam. Itu dia salat tu. Dia nak kena sop yang pertama. Jadi bermakna yang kita nak tu di dalam kehidupan kita ni apa dia? Yang makrifat tadi boleh dapat tak sebelum kita menutup mata? Itu yang saya tangiskan, sebab saya tak dapat lagi. Bila saya sembahyang saya lalai. Padahal Bismillahirrahmanirrahim jauh tak? Satu jengkal. Hadza bil qira'ah qalbun makrifat. Saya tak dapat jaga ni. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin. Saya tak dapat di sini. Ini kepala ni berpusing. Padahal tak jauh daripada mulut ke qalbun, tak jauh. Itu tuan-tuan, kita sama-sama berjalan mencari thariqah ni, perjalanan tuan-tuan. Itu yang disebut Nabi tadi, maksudnya darul wasi, maksudnya rumah yang luas. Fahiya qalbun, maka dianya adalah hati. Ayu makanal ilmi, sebab hati tadi di sanalah tempat ilmu. Wa amad dabbatul farihah, kendaraan yang canggih. Yang dimaksud Nabi fahiya al amalu, amal yang soleh. Setelah qalbun tadi ada isi dengan makrifat, kemudian maka ada amal yang soleh, amal yang bagus. Bila amal yang bagus, akan pokoknya cantik akarnya, kemudian ranting dia cantik. Sesudah itu dia berbunga, setelah berbunga dia keluar buah yang sangat manis, semua orang nak. Itulah yang disebut tasawuf, buahnya. Kita golek kepada orang yang tidak apa, semua ada orang nak. Orang yang besar, orang yang tua, semua nak. Itu yang ada di dalam solat. Itu jaminan solat. Inna solata tanha anil fahsya wal munkar. Inilah dia buah yang sedap ni. Kita sudah jadi buah yang sedap tak? Kita golek sana sini, semua orang nak. Belum tentu tuan-tuan. Itu yang kita nak tangiskan. Umur kita dah panjang kan, saya dah panjang umur. Ada kala sampai kepada makam ni, wallah alam bisawab, tapi kita merayu kepada Allah. Kalau tidak sampai, mudah-mudahan diampunkan kita.
Wa amma thaw al jamil, pakaian yang canggih, yang cantik, yang hebat, yang mahal tadi, bahwa al haya, malu. Campuran daripada qalbun tadi, hati, kemudian kendaraan yang cantik, rumah yang hebat, kemudian ada haya, malu. Malu kepada Allah. Apabila assalamualaikum, macam mana solat dia tadi? Yang dia teringat durian Belanda. Inilah dia yang kita nak malu tu. Malu sendiri-sendiri. Itu yang disebut al-haya. Malukah tidak tuan-tuan? Bismillahirrahmanirrahim. Pikiran kita kemana-mana. Ini al-haya tadi. Ada rasa malu, rasa takut, cemas. Jadi kalau ahli tasawuf, dia tidak membahaskan tentang berak kencing. Sebab orang berak mesti dia cuci. Yang membahaskan dia qalbun. Di sini ada najis. Banyak najis. Ada ujub dia, ada ria dia, ada nukson dia, ada sum'ah dia, ada takbur dia, ada sarul kalam. Ini semua makanan jantung, makanan hati. Itu dia ahli tasawuf, kata dia ahli PK, bukan dia nak pisahkan. Sebab ahli PK ni asik berak, nak cuci. Semua orang cuci kalau berak. Siapa nak tak bau? Tapi ini qalbun ni. Hati. Tuan-tuan Jadi 3 perkara tadi yang terakhir yang disebut Nabi tadi, wasirajun mudhi, yaitu lampu yang canggih, yang terang. Wa amma sirajul mudhi fahuwa al-ilmu, adalah ilmu. Jadi bila ada gabungannya 4 tadi, rumah yang luas, kemudian apa tadi? Kendaraan yang canggih, kemudian pakaian yang cantik, dan sirajun munir. Kata Nabi, orang ini adalah perjalanan yang sangat cantik menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sudah cantik perjalanannya. Apabila dia sembahyang, sudah sampai muraqabah. Apa dia? Hati dia sudah terkawal. Ada muraqabah ma'iyah, ada muraqabah Quran, ada muraqabah Ka'bah, dan macam-macam muraqabah. Kita muraqabah musangking. Takut tuan-tuan, sangat menakutkan. Ada disebut yang terakhir tadi al-ilmu. Al-ilmu apa dia? Ta'allamul ilma fa innal ilma ruhul a'mal. Kamu belajar ilmu, sesungguhnya itulah ruh, nyawa kepada amal kamu. Yang dikatakan atau yasakan dari seorang ulama tasawuf yang masyhur, kata beliau, al-a'malu suwarun qa'imah. Amal kamu seperti bentuk kamu. Wa ruha wujudul ikhlasu fi. Ruh dia adalah ada niat yang ikhlas. Bermakna amal yang kita lakukan adalah berbentuk ruh, berbentuk kita, maka tidak bergerak amal tadi terkecuali ada nyawa dan ruhnya. Tidak bergerak terkecuali ada ruhnya. Itu ya, al-ilmu bila amalin, al-amalu bila ilmin la yafidu. Itu disebut bermakna ilmu tadi yang terakhir tadi, wasirajum munir, yaitu lampu yang terang, maksudnya ilmu. Sebab ilmu tadi dia akan membuat acuan yang cantik dalam hati kita. Dia coba tolak perkara-perkara yang tadi supaya ibadat tadi, amal yang kita lakukan dapat diterima Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi kita sama-sama berjalan tuan-tuan. Saya tidak menunjukkan kepada mana-mana. Yang ini saya tunjukkan kitab ini untuk diri saya. Sebab saya, bila saya sebut, bukan bermakna saya sudah oke, tidak. Sayalah yang tidak paling oke. Itu maksudnya. Cuma kita mengaji karena kita baca kitab ini. Sebab itu dia tuliskan, bermakna bila saya sebut ini bukan untuk orang, yang pertama kali untuk diri saya. Nak mendapatkan ini, perjalanan ini. Adakah kita sampai sebelum kita dipanggil Allah Subhanahu wa ta'ala? Astagfirullahaladzim.
Kemudian sembahyang tadi pun daripada urutan yang tadi ada 4, kemudian sembahyang tadi pun adalah 4. Yuradu bis shalah arba'atu asya'a. Sembahyang tadi pun yang dimaksudkan salat ada 4 perkara. Yang pertama at-takbir bi ihsan. Maksudnya bila takbir buat dengan ihsan, tadabburkan, ta'ammulkan, muraqabahkan. Allahu Akbar. Itu digunakan isim tabdil. Allahu Akbar. Allah paling maha agung, tidak ada di atasnya lagi. Itu yang kita nak muraqabahkan. Macam mana nak dapat Allahu Akbar tadi? Bukan arti dia, bukan makna dia. Macam mana di dalam qasad ta'ala ta'in yang ada bagi kita dalam surat tadi, tapi kita dapat menta'amulkan, tadabbur perkataan Allahu Akbar. Tuan-tuan, wal qira'atu bit tafakkur. Kemudian qiraat tadi dengan tafakkur, kita pikirkan apa yang kita baca tadi. Alhamdulillahi rabbil alamin, bismillahirrahmanirrahim. Allah sudah jawab, zakarani abdi, hambaku dia sudah sebut saya. Makna kita sudah bercakap nih. Nampak? Itu tadi qiraat tadi. Al-qiraatu maksudnya bit tafakkur, maksudnya kita hayati. Kita sudah bercakap dengan Allah, Allah sudah ya jawab dah. Bismillahirrahmanirrahim. Zakarani abdi, hambaku sudah ingat saya, sudah sebut saya. Oke tuan-tuan, hati-hati, kita sudah bercakap nih dengan Allah Subhanahu wa taala apabila salat. Alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian Allah menjawab, asna ala abdi, hambaku telah memuji saya. Dia sudah jawab. Bermakna orang yang sembahyang tadi munajat luar biasa. Luar biasa. Orang yang sembahyang tadi munajat dia luar biasa sebab dia bercakap dengan Allah. Oke tuan-tuan, wa kallama Allahu Musa taklima. Berkata-kata Allah dengan Nabi Musa, tetapi di antara Nabi Musa dengan Allah Subhanahu wa taala ada lagi 70.000 hijab dinding. Bukan 70.000 hijab. Tetapi dinding ini apabila munajat umat Muhammad dibakar, terbakar tuan-tuan. Nampak? Kehebatan umat Muhammad yang diperuntukkan kepada kita, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang dicemburui umat-umat yang lain. Oke, apabila alhamdulillahirabbil alamin, Allah sudah jemput, oh hamba saya sudah dipuji saya. Kita makin rancak nih, makin hebat. Kemudian maliki yaumiddin, maka Allah menjawab, majjani abdi, hamba saya agungkan saya. Makin hebat perbuatan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, hadza baina abdi wa baini wa li abdi ma sa'ala. Ini di antara saya dan hamba. Hamba saya sudah puji saya sudah jawab pujian dia. Oke, sekarang ada apa simpang bagi hamba dan bagi saya. Minta apa yang kamu nak. Sudah terbuka dah tuan-tuan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, minta apa yang kamu nak. Allah sudah buka. Betapa hebatnya orang yang sholat ni. Hadza baini, hadza baina abdi wa baini, ini di antara saya dan hambaku. Wali abdi masalah, apa yang minta hambaku, oke aku bagi. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hadza li abdi wa li abdi ma yas'alu, ini khusus bagi hambaku, apa yang dia minta aku akan kabulkan, kata Allah Subhanahu wa taala. Hebatnya cerita orang yang baca Fatihah di dalam salat. Tapi bismillahirrahmanirrahim menguap sebab kurang tidur malam. Itu tuan-tuan, saya bukan bagaimana, itu saya tujukan kepada diri saya. Bermakna perbuatan kita dengan Allah Subhanahu wa taala begitu hebat. Allah sudah sahut ucapan kita sedangkan kita lalai. Layakkah kita meminta kepada maharaja sedangkan kita tidak hormat dia? Tentu kita akan dihalau daripada istana. Tak mungkin. Ya tuan-tuan. Jadi bermakna kemuncak di dalam ibadat yang kita lakukan apa dia? Apabila amin ada peruntukan. Huruf dia alif,
mim, ya, nun 4. Apabila hamba yang membaca tadi, sedangkan dia sudah berbincang dengan Allah SWT, seakan-akan dia bertelepon, sudah menjawab perkataan amin, maka Allah bagi peruntukan orang yang membaca amin, sebab hurufnya adalah 4. Yang pertama, orang yang mengucapkan amin akan dilepaskan di titian Shiratal Mustaqim, supaya dia jangan takut memandang titian Shiratal Mustaqim, ditolak dengan cepat. Nampak? Oke tuan-tuan ya. Auzubillah min dzalik. Oh ya Allah ya Tuanku. Kemudian yang kedua, Allah masukkan ke dalam surga. Kemudian yang ketiga, tidak dimasukkan ke dalam neraka. Tak dimakan api lagi jasad orang yang mengatakan amin tadi. Kemudian yang terakhir, maka dia bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, nikmat yang tidak ada tolak bandingnya lagi, pertemuan dengan Allah Subhanahu wa taala. Ini mazhab ahli sunnah wal jamaah mengatakan bahwa kita akan bertemu dengan Allah. Jangan tanya macam mana ini, bila kaifit. Cuma yang membahaskan tentang ini pahaman Mu'tazilah. Kemudian ada serpian-serpian Mu'tazilah kata dia bahaskan, tak perlu bahaskan ini, ya liku bijalali, yang layak dengan kebesaran dia. Sudah tutup. Apa yang kita bincang ini bukan ilmu, tetapi itu yang Allah bagi, ya liku bijalali, yang layak kebesaran dia yang tahu, sifat dia yang tahu. Tetapi kemuncaknya di akhirat besok, apabila bertemu hamba dengan Tuhannya, bila kaifit, jangan ada cerita, tidak ada cerita. Ada cerita, ada contoh lagi, ada bayangan, tidak. Bila kaifit, itu yang terakhir tuan-tuan. Apabila tuan-tuan baca daripada awal sampai akhir berbincang, kemudian yang amin, perkataan amin tadi, itu sebab karena kita elok sebut amin, disebut isim fi'il amar di dalam ilmu nahwu, bermakna istajib ya Allah, tolong perkenankan ya Allah. Habis orang yang sholat tadi 1 rakaat ulang lagi 4 kali baca Fatihah tuan-tuan. Bukankah layak orang ini masuk surga kalau bacaan dia elok, kalau dia tadabbur elok, ta'ammul dia elok? Apa yang ada lagi tuan-tuan? Apa yang menghalang lagi? Kalau sekiranya dia oke, itu sebab iblis apabila turun surah Al-Fatihah menjerit semua anak cucu dia. Surah Al-Fatihah diturunkan, menjerit, gempalah semua iblis-iblis sebab turun Al-Fatihah. Kalau sekiranya umat Muhammad tadi bersungguh-sungguh membaca surah Al-Fatihah, sedangkan surah Al-Fatihah ini tidak dibagi kepada umat yang lain, yang paling dicemburui orang Yahudi dan orang Kristen perkataan amin, kenapa tidak dibagi kepada mereka? Perkataan amin itu ada 3 yang dicemburi orang Yahudi Kristen, perkataan amin, kemudian sholat Jumat, kemudian kiblat, ada 3. Oke tuan-tuan, menjerit iblis kenapa? Sebab turun surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah bukan turun daripada Lauhul Mahfuz, akan tetapi daripada kotak di bawah aras. Ada 4 surah khas daripada kotak di bawah aras. Bukan daripada Lauhul Mahfuz turun ke Baitul Izzah, tidak. Nah, ini surah yang 4 ini turun daripada kotak di bawah aras. Ada 4 surah, yaitu surah Al-Fatihah, ayat kursi, kemudian surah Al-Baqarah, innal ladzina yang kita selalu tahlil tuh, kemudian surah Al-Kautsar. 4 surah yang diturunkan khas daripada kotak di bawah aras. Surah ini adalah yang begitu mulia, bukan bermakna tak mulia yang lain, tetapi ada khas dalam surah tadi, ada as. Jadi siapa-siapa yang baca surah Al-Fatihah dengan bersungguh-sungguh, dengan ikhlas, sudah ada perkataan amin tadi, sudah ada anugerah 4. Di titian Shiratal Mustaqim, lepas neraka, tidak masuk neraka, masuk dalam surga, kemudian bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Ya.
Yang mana? Waktu Fatihah. Waktu sholat. Oke. Kalau baca Fatihah? Iya. Sebut. Dapat pangkat kan ya. Sebut juga. Tapi bukan wajib tuan-tuan ya. Kalau amin, kalau tak kuat pun perlahan tak perkataan amin. Sebab dia, nilai dia besar. Oke, bermakna tuan-tuan, apabila kita sudah sholat, di sana tadi ada 4, yaitu al-qira'ah bit-tafakkur. Maksudnya qira'ah tadi kita coba tafakkurkan, pikirkan. Apabila kita baca Fatihah, bermakna kita sudah bercakap dengan Allah Subhanahu wa taala. Apabila tamam Fatihah, sudah selesai Fatihah, amin, sudah ada 4 anugerah kepada orang yang baca Fatihah. Apabila kita membaca surah sesudah Fatihah, maka tidak ada perkataan amin. Maka khusus perkataan amin dalam Quran cuma kepada surah Al-Fatihah. Khusus surah Al-Fatihah, sebab dia mewakili 30 juz Al-Quran. Bermakna kalau sekiranya imam tadi membaca 4 kali Fatihah, 4 kali khatam Al-Quran tuan-tuan, nisbah pahalanya. Bukan tuan-tuan main-mainnya 4 kali khatam Al-Quran. Kalau 4 kali khatam Al-Quran tuan-tuan, adakah orang yang tak layak masuk surga? Kalau dia jaga semua, apalagi daki mana yang tak keluar lagi, kotoran mana yang tak keluar. Itu yang kita nak jaga betul-betul. Apabila kita sholat, sesungguhnya sholat tadi satu kemuncak. Kemudian kemuncak yang terakhir lagi dalam sholat tadi, apabila sudah sujud. Sujud. Tadi pun sudah hebat bacaan apa tadi, tetapi apabila sudah sujud, kemuncak. Apa dia? Allah subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kalau boleh cuba makrifatkan, kalau boleh biar menitis air mata atas ketakutan kepada Allah, mudah-mudahan ada nilai besok di hadapan Allah subhanahu wa ta'ala. Subhana rabbiyal a'la, ya Tuhanku engkau maha a'la, maha tinggi. Kepala saya ni sudah tunduk kepadamu, tempat lain tak boleh terkecuali ini. Subhana rabbiyal a'la. Aqrabu ma yakunul abdu min rabbih wa huwa sajidun fa'aksarud du'a. Hadis sahih. Paling rapat Allah dengan hambanya. Setelah Fatihah tadi sudah bercakap, tetapi apabila sujud, paling hampir hamba kepada Allah adalah waktu sujud. Banyakkan berdoa. Aksarud doa, banyak doa. Sebab kita sudah tidak ada halangan lagi. Nampak? Dalam Fatihah tadi pun sudah oke, tapi di sini lagi hebat. Kemuncak. Itu ada yang sebagian dia sujud tak bangun-bangun. Sujud tak bangun. Itu yang dilakukan orang-orang yang memang tertidur. Dia tak bangun. Kalau kita memang lambat sujud, apa ni imam tu keluar hara ke belakang tuan-tuan ya, rupa-rupanya dia tertidur. Mudah-mudahan tidur dia itu adalah sampai urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Tidur. Tengah. Yang terakhir kata dia lambatkan sikit. Walaupun ada yang mengatakan Nabi kan sujud dia hampir sama semua, tetapi kita boleh berdoa di sujud terakhir asal jangan melampaui had baca Fatihah. Asal jangan melampaui had baca tahiyat akhir. Boleh tuan-tuan ya? Jadi boleh lambatkan sikit. Sebab kita sudah di kemuncaknya, kita munajat meminta kepada yang Maha Agung, yaitu kita sudah berada di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Mintalah, kita sudah di pintu istana, sudah menghadap raja, minta. Sebab dia sudah suruh minta, kita minta. Warrukuk wa sujud bitamam. Rukuk dan sujud tamam, wa tawadhu, rendahkan diri, sujud, rukuk. Di sini sudah ada kemuncak, wa bitawaduk, dan merendahkan diri. Wa taslim bil khauf, apabila sudah salam cemas, ibadat kita salat tidak diterima.
Kalau itu yang berlaku tuan-tuan, bermakna kita sudah di makam mahmudah, di tempat yang terpuji. Salat yang kita buat tadi sudah nilainya besar di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kalau dapat tu kita sudah di tempat yang mulia. Kalau itu salat kita sudah berada di makam yang mulia. Tapi Allahu Akbar. Tuan Haji Mahdi macam saya contoh dia kan main layang-layang, teringat layang-layang sampai salam. Tak adalah tuan. Dulu ada cerita dia Allahu Akbar kata dia terikat waktu sunat dulu. Sunat dulu kan main dulu kan tak injek. Macam mana tuan? Ustaz teringat waktu sunat dulu kata dia astagfir. Nah, mana itulah maksudnya bukan kita mana. Itulah pikiran kita Melayu. Pada hari itu cerita tadi 45 tahun yang dulu. 40 tahun yang dulu boleh dia teringat dalam solat. Na'udzubillah min dzalik. Sebab di sini ada setan khonjab dan khinjib. Macam kembar. Kata Nabi, ya Rasulullah, sembahyang tak boleh khusyuk. Oh, di kanan kamu ada khonjab dan khinjib. Ludah sebelah kiri baca a'udzubillahi minasyaitonirrajim. Khonjab dan khinjib. Biarkan dia sembahyang menghadap kiblat. Biarkan dia pakai baju sembahyang menghadap kiblat. Jangan pusing kiblat dia tak nak, tapi telanjangkan hatinya. Allahu Akbar. Hadap kiblat. Okey, syariat selesai. Allahu Akbar. Okey, nutup aurat selesai. Tetapi dia hancurkan hati. Allahu Akbar, berpusing hati kita ni. Itulah dia tuan-tuan. Itu yang kita nak tangiskan. Kalau menangis, menangislah. Dapat lagi tak perkataan khusyuk tadi? Dapatkah rasa-rasa kita khusyuk? Jadi yang dikatakan Imam Al-Ghazali, kalau sekiranya nak membantu khusyuk, sekurang-kurangnya kita ingat makna yang kita baca, sekurang-kurangnya. Bila sudah keluar dia tarik balik, sekurang-kurangnya. Kalau sekiranya tak dapat, sekurang-kurangnya kalimat ta'bud, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau boleh jangan ingat benda lain. Nak menyembah kepada Allah, tiba-tiba kita ingat benda lain, seakan-akan ucapan tadi adalah permainan, ucapan kosong. Kalau boleh sekurang-kurangnya kalimat ta'bud jangan lalai. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kalau boleh jangan pikiran ke mana tempat. Allah yang ku sembah dan kepadanya ku minta tolong. Okey tuan-tuan, jadi bagaimana ini yang kita nak berjalan semua sesungguhnya kita adalah hamba yang lemah, yang dhaif. Memang Rabbana la tuhammilna ma la taqul lana, ya Tuhan kami jangan bebankan yang tak mampu kami bawa, tapi kena usaha. Memang sudah ada hadis pun, hadis Nabi, awwalu ma yurfa wala hajil ummah al-khusuk hatta la tara khasian. Mula-mula yang diangkat daripada dunia ini, daripada kalangan manusia adalah khusyuk, sehingga tidak ada yang khusyuk lagi. Perkataan hatta di dalam bahasa Arab hatta, sehingga tidak ada lagi yang khusyuk. Walau bagaimanapun hadis tadi, tapi usaha inilah yang disebut usaha tadi. Itulah yang berharga tu. Walaupun okey, tapi kita berusaha nak dapatkan, tak dapat juga, tapi itulah yang bernilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Tasabbahu, kamu cuba serupai orang-orang yang khusyuk. Wa illam takun mislum, sedangkan kamu tidak sama dengan mereka. Inna tasabbah bil karam, sedangkan kamu sudah dikira orang yang berjaya, menyerupai orang yang yang berakhlak mulia, dikira kita orang yang mulia. Saya di situ saja saya duduk tuan-tuan. Memang dengan orang jauh. Macam Ibnu Sirin, dia tak berak-berak sampai daripada maghrib sampai isya, dia ke 40 tahun. Pakar hadis Ibnu Sirin ada baca tuan-tuan, daripada solat isya sampai solat subuh dia tidak kencing dan tak berak, sebab dia gunakan wudu pada solat isya, wudu solat subuh. Kita agak tuan-tuan macam mana kalau dikurung agaknya di masjid, tak bagi keluar satu malam tu, apa jadi? Na'udzubillah min dzalik. Dah bersiapa ni, memang kena bikum, kena ambil Itulah dia.
Betapa cintanya dia kepada Allah SWT, betapa takutnya sehingga tidak terkeluar berak dan kencing munajat dia kepada Allah Subhanahu wa taala. Ibnu Sirin 40 tahun berudu daripada udu salat Isya sampai salat subuh. Satu pendapat Abu Hanifah pun sama, berudu daripada salat Isya 40 tahun sampai salat subuh. Makna dia tak tidur lah. Kalau dia tidur batal lah. Jadi tuan-tuan, sama-sama kita berjalan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala, kekurangan kita tangiskan dengan dia, kita minta dengan dia. Mudah-mudahan kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Ibadat sembahyang kita tak seberapa sempurna, sudah tentu banyak kurang, kita mohon dengan dia. Mudah-mudahan kekurangan dapat diampuni Allah Subhanahu wa taala. Jadi ada peruntukan apabila sembahyang kita, pikiran kita sudah liar dalam sholat, ucapan istighfar 3 kali. Salah satu kata dia, itulah yang menampal nih, istighfar itu. Kalau boleh cantumkan dengan hati, dengan sungguh-sungguh. Itu. Kemudian kata dia sunat rawatib. Jangan tinggalkan rawatib. Setelah kita sudah kotor dalam sembahyang tidak khusyuk, apa ya? Oke, istighfar ada 3 kali. Astaghfirullahaladzim. Oke, tarik, minta keampunan kepada Allah. Kemudian sunat rawatib. Buat sembahyang rawatib ba'diyah, qabliyah. Kalau yang ada ba'diyah, buatlah. Kalau tidak, tidaklah. Tapi rawatib tadi ada peruntukan, sesudah di sini ada lagi. Allah tampal lagi. Allah tampal lagi. Kemudian sudah tidak ada, baru ditengok amal-amal sunat yang lain. Sembahyang sembahyang tasbih dia ada tak? Kemudian sembahyang sembahyang tahajud dia ada tak? Witir dia ada tak? Ini akan menolong semua di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab orang yang berwitir tadi, sesungguhnya witir tadi adalah satu amalan yang sangat bagus, sebab kita buat dengan bersungguh-sungguh selepas sholat Isya. Dia tak boleh sebelum. Kalau sholat tahajud tadi sesudah bangun tidur. Satu pendapat kalau dia sampai pagi tak tidur, dia tidak boleh sembahyang tahajud, sebab dia tak terkejut. Tahajud maksudnya terkejut. Tengah malam maka dia buat sholat tahajud. Tahajud tadi apa dia? Maqamam mahmudah. Orang yang bertahajud dikira orang yang warak, berada di makam yang terpuji. Dapatkan tahajud. Kalau tak dapat hari-hari, jangan terlupa bertahajud. Yang ditakuti setan, itulah dia salah satu, tahajud. Oke, sebelum sholat subuh masih ada lagi waktu tahajud. Oke, kita buat sampai di surah mana kita Allahu Akbar, sembahyang tahajud. Kalau sembahyang tasbih kita buat tasbih. Kemudian sembahyang sunat-sunat yang lain. Oke tuan-tuan, jadi bermakna ruang itu banyak. Sebab langit, matahari, bulan, bintang, ular semua meminta supaya sujud kepada Allah. Bulan merayu kepada Allah, nak sujud. Tetapi Allah bagi cuma 1 kali, 1 bulan. Itu yang disebut bulan apa nih? Bulan purnama. Rasa gembira dia sehingga dia penuh. Rasa seronok. Allah bagi dia sujud. Wasamsu wasyariyyak, maksudnya matahari dan kayu adalah sujud. Bermakna semua nak sujud. Sedangkan umat Muhammad tidak ada haknya tuan-tuan. Nak sujud malam, nak sujud siang. Kenapa kita culas? Yang lain-lain minta, sampai dengan kita culas. Bila boleh sujud. Tetapi dalam urusan solat ataupun sujud tilawah ataupun sujud syukur. Tetapi kita culas, tambah berat. Padahal ini orang berebut nak dapatkan sujud tadi. Sebab nilai dia terlalu aqrabu ma yakunu abdu min rabbi wa huwa sajidun. Paling hampir waktu sujud. Orang nak semua ni. Sampai kepada umat, kepada manusia, culas. Tambah berat. Oke. Ada soalan? Kita mungkin stop kita pengajian kita. Mengaji ini tak sudah-sudah ni. Yang dulu waktu saya berpisah daripada tuan guru saya, almarhum Tuan Syekh Ahmad Daud, dia lama di Darul Ulum Makkah, di telaga jam-jam mengaji. Apa dia disebut kata dia? Ilmu ini kata dia tak berapa susah, nak mengamalkannya yang susah. Ilmu kata dia tak seberapa susah, nak mengamalkannya yang paling susah. Memang betul yang disebut mengamalkan yang paling berat, bukan mencari dia. Mencari dia pun susah, tapi mengamal lagi susah.
Itu pesanan yang terakhir yang saya dapat daripada beliau. Memang betul nak mengamalkan itu yang susah. Oke, mungkin kita stop pengajian kita di sini. Saya akan tunggu kalau ada soalan. Bermakna kita masih dalam solat, dalam usul fikih kita lah. Ada itu aqimus solat, dirikan solat. Masih di kawasan itulah kita membahaskan tentang solat. Oke, kalau ada tuan-tuan nak ditanya sebelum kita taib, sila. Ya. Kata dia jangan, minta maaf saya bercakap, jangan kata dia seperti anjing yang keletihan. Sah, tetapi makruh. Tapi Nabi cela, dia tegur macam ini. Bila Nabi tegur, walaupun tidak wajib, bermakna itu benda itu berat. Jangan ratapkan kata dia macam itu. Sebagaimana kedudukan, maaf saya bercakap macam anjing tadi kata dia. Kan anjing macam ini bila apa nih? Angkat kata dia, renggangkan sikit. Kalau perempuan rapatkan sikit. Tapi ini tetap angkat. Sah, tetap sah. Tetapi termasuk hayat makruh. Oke? Baik. Ya. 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 Batal sholatnya. Batal. Ya. Jangan sampai melebihi. Batal salat kalau lebih. Sebab kata dia jangan dipanjangkan rukun yang pendek. Macam mana pun ada hadis. Hari itu almarhum Asandin siapa ni? Arundin punya adik siapa? Asandin. Dia sembahyang berkebetulan ada cermin besar. Dia sudah tahayat, orang tu baca lagi. Dia apa ni sudah kamu ulang sembahyang kamu sudah batal kata dia. Kalau boleh tadi ukuran Fatihah tadi lah. Jangan melebihi tasawuf apa ni. Jangan terlalu lama. Terkecuali ada sembahyang yang lama. Ya sembahyang tasbih, sembahyang hajat, ada apa ni? Apa ni? Boleh. Oke, ada soalan lagi? Oke, jangan dipanjangkan rukun yang tidak panjang melebihi daripada rukun qauli ataupun rukun qauli lah. Fatihah di atas, tasawuf akhir di akhir. Ada soalan lagi? Ada yang tanya? Ada kemuskilan? Jangan sampai, aduh, aku nak tanya Ustaz tak lupa kata dia. Itu tak betul tuh. Aswalu miftahul ulum, kata apa Nabi, bertanya tadi adalah satu pengawasan untuk kita selamat daripada kepahaman. Miftahul ulum, ya, baik. Ya. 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 Ikut imam tadi. Ya. Ya, sunat lagi. Itu yang disebut nizamul lil imam, susunan berjamaah, patuh kepada imam. Bukan makruh. Kalau sekiranya saya bersoran makruh. Tapi saya ikut imam tadi, itu saya cuma ikut imam. Yang bagi saya tadi, itu baru yang betul bagi saya. Ikut dia. Cuma yang tak boleh apabila imam tadi melanggar yang wajib. Rakaat dia patut 4, tiba-tiba 5. Itu jangan ikut lagi. Itu tak boleh ikut, batal. Tapi kalau setakat tahayat awal dia tak buat, ikut dia. Dua kunut dia tak buat, ikut dia. Sebab tidak boleh menghalang kita di antara kita dengan imam kalau perkara sunat abaat. Tetapi kalau sudah rukun, baru jangan ikut imam. Boleh saudara? Jadi kita ikut dia. Walaupun sekiranya kita buat 2 kali, itu kita cuma ikut imam. Yang contoh dia saya tahayat saya dapat. Padahal bukan tahayat awal bagi saya lagi. Saya buat tahayat tadi, tidak ada halangan. Sebab tahayat yang saya buat tadi, itu ikut kepada imam tadi. Tahayat yang saya buat sekali baru, itu yang betul bagi saya. Oke? Ya. Tak payah las pun banyak lagi. Sila. Tafadhol ya.
La uridu amim tafa boleh. Sila. Okey. Ya. Ya. Ya, disuruh. Tak. Itu ujung. Subhanallah tadi teguran di dalam kelupaan. Yang menunggu tadi ada dua. Yang paling afdal kita tunggu dia ataupun niat mufaraqah. Dua-dua boleh. Tapi paling afdal adalah tunggu dia. Itu menunggu. Yang tadi menegur dia supaya ingat dia apa yang dia buat tadi supaya dia wastan balik. Tahiyat akhir. Tak, dia sudah tahiyat akhir kan? Dia terus naik, terus sujud, terus duduk. Ya, iyalah apa? Jadi bila dia teringat dia duduk terus baca tahiyat. Pada ketika itu inta tunggulah dia, walaupun lama tunggu dia. Tapi kata dia kalau inta tak sabar boleh mufaraqah. Pada berjamaah dapat. Walaupun mufaraqah bayang berjamaah dapat. Jadi imam tadi apabila dia sudah tersilap, apabila dia sujud sahwi kena kita ikut dia. Boleh paham Padahal kita tidak bersalah. Sebab perkara yang sunat kita ikut imam tadi. Ini yang jadi isu di Kuala Lumpur. Ada orang tanya, kata dia macam ini tak boleh ikut sebab ini tak bersalah. Tak, saya tu dalam kitab kata dia ikut dia. Sebab kata dia tak bersalah dia. Sebab dia imam yang naik. Kada dia naik turun balik, kan dia membuat kesalahan. Patutnya kalau dia sengaja batal. Tetapi tidak disengaja, cuma didenda dengan sujud sahwi. Tapi imam pun makmum tadi pun kena ikut dia. Alasan dia kata tak bersalah, tidak. Kita masih dituntut ikut imam tadi. Makna imam tadi kuat dia punya. Maksudnya pertalian kita dengan dia. Kalau setakat sunat abaat tertinggal dia, kena kita ikut dia. Bila rukun baru tak ikut dia. Apabila dia sujud sahwi kelupaan dia, kita pun kena ikut sujud sahwi. Boleh tuan-tuan boleh paham Ada soalan lagi? Ada tanya? Ustaz, ya. Tadi imam tadi dah salah kan? Bila dia jelas tu, dia tak sujud sahwi, dia lupa. Macam mana kita Tak ada hal lah. Sujud sahwi kan sunat. Tak ada hal. Tak ada masalah, cuma makruh. Jadi anda kata kalau imam tak sujud sahwi mungkin sah lah, boleh lah. Tak sujud? Tadi Tak ada hal. Tidak hal. Sama ada kata dia disengaja pun tidak ada hal. Kalau dia terlupa pun tidak ada hal. Cuma ini perkara sunat, cuma makruh. Jadi kalau dia tak sujud, kita tak sujud lah ya? Imam betul ni? Kalau imam tadi tak sujud sahwi, jadi kita tak payah ikut lah. Kalau sekiranya imam tadi sudah salah, kemudian tertinggal, okey. Kalau sekiranya kita pun sudah membuat kesalahan, sedangkan imam tadi tidak sujud sahwi, kemudian kalau inta nak sujud sahwi, bagi dia salam dulu baru inta sujud sahwi. Boleh paham Jangan sujud sahwi dia sebelum salam. Bermakna perbuatan kita sudah mukhtalif. Inta sudah keluar daripada peraturan berjamaah. Tapi kalau inta nak buat juga, bermakna habis salam dia baru inta tampal dengan sujud sahwi. Sebab inta pun membuat kesalahan. Tak? Boleh faham Boleh? Kalau imam tak sujud sahwi, kita tak ikut pun tak apalah kan? Macam mana tadi? Imam tak sujud sahwi, imam Itu saya cakap tadi. Kalau inta sudah buat kesalahan dengan imam tadi buat kesalahan. Tapi dia naik, masa dia naik rokaat lima, saya keempat lagi saya tunggu dia. Jadi bila imam dah habis salam, dia lupa sujud sahwi. Jadi kita tak sujud sahwi lah kan? Tak payahlah. Inta tak payah sebab tak payah. Sebab dia yang buat salah. Cuma kalau dia sujud, inta kena ikut. Cuma kalau sekiranya inta pun buat salah, dia pun buat salah, kemudian imam tadi, contoh dia imam tadi tak baca kunut, contoh dia, kemudian dia terus kita pun sudah tentu tak berkunut. Okey? Apabila dia tidak sujud sahwi, salam, tunggu dia salam baru inta buat sujud sahwi. Boleh paham Jangan sujud sahwi sebelum dia salam. Sujud sahwi imam tadi dia tak kunut pun tak buat, sujud sahwi pun tak buat. Okey? Pada ketika itu
Salam dia dulu, baru ente tampal dengan sujud sahwi. Sebab kita sudah berpisah dengan dia, tapi ada yang kita nak tunaikan, yaitu sujud sahwi. Boleh buat sujud sahwi. Boleh paham Kalau yang tadi tak payahlah. Sebab kita tak salah. Cuma kalau dia buat juga, kena ikut dia. Oke? Ada soalan lagi? Ada soalan Haji Mahadi tak ada? Tak ada lagi. Jadi dapatkan makrifat yang 3 tadi. Qalbun maksudnya isi hati tadi dengan makrifat. Jangan ingat durian Belanda dengan musangking. Aduh mati kita. Saya tuan-tuan itulah yang takut. Wallahu a'lam bishawab. Kita coba berdoa, berikhtiar, berusaha. Mudah-mudahan kita dapat sembahyang yang ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wahdahu wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Fahamna Sulaimana kullan atayna hukma wa ilma wa sakharna ma'a Dawudal jibala sahbina turqunna fa'ilin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi walhamdulillah rabbil taqabbalallahu minkum.